tarik 16 May nyih Assam hüyange Nagaland mong me chingmei peilak jingne cultural exchange program ja yahpu ngohnang. Mapu hipak Phom area hüyange Sibsagar area phang me, border me mapu mupu jetpu tüokeu ngai ngohnang. Tüo jingne tüo Assam hei Phom area mong me chingmei peilak jingne cultural exchange program ja, tarik 16 May yahpu ngohnang. Tüome Assam MLA Debabrata Saikia hüyange Tamlu area, Pangting Phom hüyange Longleng MLA Pongsi Phom ngoh peipu ngohnang chief guest ne hüyange Assam DC, Longleng DC, SP lan khongkümpu jemyange tüonyih Assam cultural team, Phom cultural team yong mei performance mengyange Assam hüyange Phom area me chingmei peilak jingne ngao tamhanpu ngohyangki.